huriat tahun. Topik di bagasan minggu ta saudara mandokon gabejol manai baru di bagasan Kristus. Menjadi manusia baru di dalam Kristus. Ima suratnya Apostol Paulus tu huria Kolose. Songonoma di dok hatani di bata dihita. Atong bunuh hamuma ruas muna. Akana di tanoon. Parmainanon. Kahodaron. Riting roha. Hisap-hisap naroa. Rodi pangahution. Ima pardebataon naliban. Alanya kaido lalu rimas ni debata. Diulaun hamudo akai na jolo tagan di bagasani ngolumuna. Alai ang gonuaing. Bolokon hamu masaluhut nai. Rimas. Muruk. Hajahaton. Pangisahion. Hata baraksi sian pamangan munah. Unang mama sigabusan hamu. Ainung nga di tanggal hamu jol mana buruki rab dohot aka parulaonna. Jalanung nga di solukon hamu nai barui. Na pinay baru. Asa tadaw na rupa ni natumopa ibana. Dang mardia ibar di si Junani manang Jahudi. Na marsunat manang naso marsunat. Bangso naliban manang bangso naso maju dope. Hatoban manang anak mata. Kristusido tahe saluhutna. Jala di bagasan saluhutna. Ima saat ni hatani debata dihita. Akamang do tinang dot sudena hita na hinaholongan di bagasan guar ni Tuhata Yesus Kristus. Molo taingot baru dope di awal bulan na salpu. Topik yang hampir mirip juga teringat tentang menjadi ciptaan yang baru. Patuduhon bahwa dada holan Paulus nama cerikot mangodol honi dari tonga-tonga ni kehidupan dot ngolu niak na porsea taringot tu identitas na baru na pinasahat ni debata tuhita. Ketika ada yang lama maka kemudian ada yang baru. Yang baru mengkoreksi yang lama yang kurang, yang tidak pas. Kemudian ada sesuatu yang baru. Jalannya baru na pinasahat ni debata tuhita adalah bukan pakaian secara fisik. Tetapi pakaian secara rohani. Na diguari colmane baru. Yang tidak akan pernah lekang, yang tidak akan pernah luntur, yang tidak akan pernah habis. Dimakan oleh usia manang waktu di bagasan perdalan dot kehidupan dot ngolu ni akan aporsei. Alanido bohado hita di bagasan kehidupan dot nguluta menyadari taringotu identitas ta. Keberadaan ta sebagai manusia yang baru yang telah dilahirkan kembali melalui penebusan daripada Tuhan Yesus Kristus di tengah-tengah di kehidupan dohot nguluta. Amang do tinang ketika hidup baru memindahkan pusat gravitasi hati kita dari diri kita sendiri. Dari segala bentuk kesenangan secara perdagingan, dari segala bentuk kesenangan sian sudut pamatang tahun akamang do tinang dengan menjadikan diri kita menjadi sentralnya, menjadi pusatnya dan kemudian akhirnya menjadikan Kristus dan kehendaknya menjadi pusat sentral di tengah-tengah kehidupan dohot ngoluta. Alani ketika didok akamang do tinang molonunga gabejol manai baru hita maka dengan demikian hati kita, hidup kita, waktu kita dan semuanya itu sudah dirampas dan sudah sepenuhnya menjadi milik daripada Kristus, bukan lagi menjadi milik kita. Dada be hobartulomo nirhata alenunga milik daripada Kristus. Itu di teman dok anak kamando tinangate. Dada au guru dia bedinakan
Dungi dipaingot kita ala nunga tardidi. Maka kemudian secara total semuanya adalah milik dan kepunyaan daripada Kristus di tengah-tengah kehidupan dohot nguluta. Ido napi naingot ni apostol Paulus di bagasan turbukon nakina kamang do tinang marhite dia mai marhite dung di jalo nasida Kristus di bagasan kehidupan dot ngulu nasida. Alai meragam aka poda, meragam aka pangajarion. Naboy mencoba untuk merusak kehaporsiaun ya kana porsiai na mencoba untuk menggugai, meracuni pola pikir pandangan nasida di bagasan kehidupan dot nasida asa buah asa unang konsisten, asa buah asa unang satia, asa buah asa unang diului Kristusi di bagasan kehidupan dot nguluna. Dimulai maya kamang dot tinang marhite adong filsafat Yunani, gnostik na madokon molo partodioni ido na rumikot dungi molo dagingon ninna dakpala buai manang diula pedosa dot akanasing dia tidak akan berpengaruh ninna dangi tentu nung adul berbeda jala maralo tupoda akristenon dungi gabe tubuh ma marhite dia marhite pangalaho pambahenan marhite na didok na nakina kamang do tinang dia maharwa masa ma perjabulan, masa ma kenajisan, masa ma hawa nafsu, masa nafsu jahat dan juga keserakan dokot aka pangalaho naroa, pangalaho na buruk yang meracuni keimanan daripada kehidupan orang yang percaya. Dungi adong tradisi Yahudi marhite poda ajaran Hajahudion. Dungi adong patuluhon penyembahan roh-roh alam semesta ido na idok nanakin sian ayat 5 na parhunyakin yang sama dengan penyembahan berhala. Amang dotinang ido dagabe keprihatinan daripada Paulus ketika mereka sudah menerima Kristus tetapi kehidupan mereka belum betul-betul baru. Belum betul-betul sejalan, belum betul-betul seturut, selaras songon api nangido ni debata di bagasan kehidupan dohot nguluna masing-masing nguluni akan aporsea kamang dotinang. Akhirnya terkontaminasi dengan virus-virus duniawi yang sangat berbahaya, yang nikmat secara perdagingan, tetapi hati-hati akamang dotinang. Tidak selamanya yang nikmat itu baik adanya teh. Jadi kon manat. Dia maharua didok nakin disi adong permainanon, adong hahaudaron, adong riting ni roha, adong hisap-hisap na roa, adong pangahution, adong pardebataon na liban. Alanido marhite trupukta nakin, didok nakin satu kata yang begitu menarik amang dotinang, didok matikanlah dalam dirimu, sehingga ahadon yang dohonon siania kamang dotinang. Ketika kita sudah menerima hidup baru, bukan berarti bahwa kita menjadi pasif. Bahkan pola didok utangnya do na binasa ni amang paditata na sugot ang paditasa sirait. Matikanlah dirimu, matikanlah didok di marhide padohan, matikanlah dalam dirimu ninna. Nah berarti akamang do tinang ahadon yang dohonon siani. Ala memang lawan terbesar bukanlah orang lain tetapi diri kita sendiri. Ai tadi dia mang do tinang, maulah-holan di paingot nunga pitor. Aido. Mangkud jala teh. Do teh. Ai boto salah. Lagi. Ya lo do pe. Ayah hatom mu tu si haroy nam seng kan. Marang idok balomok ku nam seng tok kan. Baik kok kau mojo. Lagi. Dungi adong mana manguluhan naroa, baik dosa nadia pe. Nomor sada pe contohna nomor 2 dot akan asing dungi molo dihuriata hona ruhut ruhut parmanion pamit cangon dungi aha medok kotehe memang dak kasih ah kabibi tur ne dedi iro ai tortusi do hana tong baik kok kaum majo ngasalah nga takas ai marte bukti na takas sudah dang nasal dengi mada bu RPBP takas sudah tong iko jelas sudah tong ikan dang nasal ngatakas tong dobe buat he. Ai memang dangarok kasihani HKBP torin do. Nah, habis si tong nah HKBP sedang menjalankan
tugasnya di tengah-tengah dunia ini. Untuk apa? Untuk mengingatkan akar ruas ni hurian di bagasan kehidupan guluna, laho mangaraduti, laho mancamoton nguluna, laho mancamoton kehidupanna asa maritei boy tetap setia, laho mangului debata di tengah-tengah ni nguluna. Nah alani ido na boy taida di bagasan kehidupan dot ngulutan ang kehidupan pada saat ini na dipaingot oleh apostol Paulus. Hati-hati dengan berbagai ragam godaan. Ingat manin nebana, itu adalah masa lalu. Di ayat itu dahulu kamu juga melakukan hal-hal itu ketika kamu hidup di dalamnya. Ada dipaingot ma, najulu doi ninnade. Alai dung dipaubah kita, dung masuk kita, dung tatada Kristus, dung tacalo Kristus, unang be ulahon akka pangalahoy, unang be ulahon akka narway, unang be ulahon naso sitong dohot naso tikosi di tonga-tonga ni kehidupan dohot ngulu ni akka naporsay akka mangdotinang alpe jod do di bagasan kehidupan dohot nguluta dada songoni nalani dia do spilitota. Apakah orang Kristen kelas dunia atau orang Kristen duniawi yang kamang do tinang? Tengok dobe molosongon petinju, adong do tingkatan kelas nade itu deh. Mulai sian kelas adu deh. Isu do nalong rohana teh monton tinju deh kamang do tinang. Dak saya sudah masuk kelas kategori kelas berat ada itu deh. Songon si Mike Tyson aja lu, dengi. Adong dobe na digore kelas ringan ini dengi. Iyo, kalau mau kelas ringan bang, ngata bawa to kelas naik dengi. Nah bohado ketika orang Kristen kelas dunia dalam kehidupannya sama seperti songon petinju kelas berat nakin, bahwa dia tidak mudah ditaklukkan, bahwa dia tidak mudah dikalahkan. Orang Kristen kelas dunia dia tahu kelasnya, orang Kristen kelas dunia dia tahu posisinya, bahwa dia tidak mudah dikalahkan, dia tidak mudah ditumbangkan, dia tidak mudah ditaklukkan. Ikosongonido hadir yota di bagasan kehidupan dohot ngeluta. Orang Kristen kelas dunia menyadari dia taat kepada Tuhan meski harus menghadapi segala resiko, segala tantangan, segala apa yang dihadapi. Ale bolo sebaliknya orang Kristen duniawi akamang do tinang. Dungi dokon toy mak dapala buai ini adalah orang-orang tipe orang yang suka dan mudah kompromi. Songona kapangalaho dohot pambahenan dia kaperilaku dohot tindakan-tindakan nakin nadi pasat bahkan masuk mahita musenon tu ayat berikutnya nadi pasat oleh apostol Paulus di surat Kolose nakin. Nah alani bohado kita menyadari keberadaan situasi di bagasan kehidupan dohot ngeluta kamang dotinang asa marhiti menyadari dengan identitas yang baru di tengah-tengah kehidupan dohot ngeluta. Hidup baru bukan berarti kita menjadi pasif, bahkan tidak hanya aktif, bahkan harus bersikap proaktif. Laho manada lomo ni rohani bata, uhut proaktif laho marporang amang dotinang. Alidang marporang turung ata jol mate, songon nabi ni aka pihak intoleran, lagi, iyo, olah nadong dibagi di samarideng atau terganggu rohana te. Aporsion na dengi ay nasuboy do dohot na di YouTube do na di HP pitor dohot na tong di demon na sila de ay bidi sido lebih bebas do pelaho manangihon hata ni debata daripada contoh na adong rumah doa ka rumah ibadah daud akan asing alay bayako kamu majo di tonga-tonga ni kehidupan manusia boya dong sifat dohot pangalako na songoni. Tetapi bagaimana kita kemang do tinang di bagasan kehidupan dohot nguluta ketika kita menjadi manusia baru maka kita secara proaktif laho mengenali kehendak Allah dan kemudian bagaimana kita secara proaktif juga melakukannya, mengerjakannya di bagasan kehidupan dohot nguluta dungi secara proaktif mahita laho dia, laho melawan, laho menentang setiap pangalaho, setiap perbuatan, setiap tindakan perilaku namaralo tulomo ni rohani debata. Alihano terjadi kamang do tinang. Jujur do tatunda deh. Kita sering sekali menunda untuk taat kepada Tuhan. Padahal
Ketaatan yang tertunda sebenarnya adalah ketidaktaatan itu sendiri. Bahkan ketika kita mencoba untuk berkompromi Mang Dot Inang, maju na bui, ina kan? Basok na maju na bui. Ina bisa tokan bahwa tentunya ketika ketaatan sebagian adalah juga sama dengan menunjukkan ketidaktaatan, ketidakpanguluyota di bagasan kehidupan dohot nguluta. Alani dia do napi nangido ni debata adalah ketaatan secara total di bagasan kehidupan dohot nguluta. Asa marhitei ketika kita menunjukkan ketaatan kita secara total patuduon hadiriota, patuduon keberadaata di tengah-tengah kehidupan sehingga kemudian kita betul-betul menjadi garam dan terang dunia. Hal ini menarik doa padohannya mata Padita Martin liot nah ya mendokon menjadi orang Kristen bukan sekedar perubahan kepercayaan kita saja. Itu. Ai jujur damang dotinang ahagama Kristenina dangi bohain na malo soporsea ho ahade betul deh. KTB itu deh. Itu KTB dangi abe boy do habe Holland Kristen na Holland ay ma di KTB ade alay dangarong naison ate amen bah songon nanget amen na berarti itu nah dagi boy do Holland di KTB ugamo na alidang mangulu di abortion na dang mangulu di pertodon na dang di boto ibana aharo lapatan na gabi si Huton Kristus. Dang di bote bana aharo lapatan na mangului Kristus aharo lapatan na menjadi Kristen. Ba alangan atau rasu Kristen badoho tahu? Kristen. Ahai ba pokoknya Kristen. Ba marbeda pita hoy na kan? Lahi suruh patorakon so ibote bana aharo lapatan na gabi Kristen. Ai ngopuku yan Kristen na masya tokan lot akan asing dot opung na zulumna. Ape didok nakin menjadi orang Kristen bukan sekedar perubahan kepercayaan kita saja. Alai bohado kehidupan dot nguruta betul-betul diperbaharui terus menerus akamang dot inang songon apinasa ni Apostol Paulus di tengah-tengah kehidupan dot nguruta jala mempengaruhi sude aspek kehidupan kita akamang dot inang. Karena itu ketika kita sudah menjadi manusia baru, hati-hati jangan bermain-main, apalagi bermain mata dohot si boleh sade. Ido. Holan dihirdo sianan dunga pitor. Ai mangan rohani si uli setong anggon mangsa nemput narana kan. Maka kemudian kita mau diajak jangan beri tempat untuk iblis. Jangan bermain-main, jangan berikan ruang, jangan berikan tempat di tengah-tengah kehidupan dohot ngeluta alana pasti bahwa iblis mempunyai beragam cara untuk membawa manusia itu masuk ke dalam dosa. Laho menolak napi nasa nibata di bagasan kehidupan dohot nguluna, tetapi bagaimana kita justru boleh konsisten, boleh setia sebagai manusia yang baru di tengah-tengah kehidupan dohot nguluta. Alanya kamang do tinang ido dak pala dawate si polisi di dia pe boy do ibana mangulay dito he ido boy do di gereja teh boy unang pala ibereng dongan na ede ay so tunga ibereng musia tokan ayat do si polisi na museng arong musik si polisi na martanduk na museng tokan arong naso martanduk do kanasing edo mabain gabi si polisi na museng. Jangan bermain-main dan jangan berikan kesempatan, jangan bermain mata dengan iblis, tetapi kita bisa menunjukkan konsisten karena dia akan menggoda dan akan menghancurkan kita dalam kehidupan kita. Sekali kita akan berikan ruang, maka kemudian sekali kita memberikan tempat di dalamnya alani gabi ditogu-togu diajak jala dia rahot dohita di bagasan kehidupan dot ngeluta kamang dot inang tarlumobima yang sepertinya hal-hal yang sederhana, hal-hal negatif naroa naburuk akamang dot inang dia mai di ayat 2 mang dot inang dangi didok di ayat 2, tetapi sekarang buanglah semuanya ini, yaitu ade, kemarahan, kegeraman, ahrobe, kejahatan, fitnah, dungi, kata-kata kotor. Dia mana jujur na diulahon jol matehe. Udo dia mana jujur na taulahon dangi teh.
nalilunjol madahudok kon. Sutung kabin na sutung tardapot na musitok kan. Dia mana jujut. Muruk. Marah itu deh. Itu. Mau marah pada waktu yang tepat karena alasan yang tepat, bauli dia teh. Lagi? Bedo dah. Tua tajis pemuruk do, ala memang dengan alasan yang benar. Bahkan Amos juga dia marah ketika ketidakadilan itu terjadi. Ketika hak-hak daripada orang kecil itu diambil, dirampas. Dia begitu hebat luar biasa, dia marah menyuarakan kebenaran dan keadilan itu akamang do tinang. Nah ala ni buado hita di bagasan kehidupan dot ngeluta ketika didok nakin akamang dot inang buanglah semuanya ini. Ketika didok buang akamang dot inang yakit doau. Biasanya kita membuang sesuatu yang nasomar guna teh, nasomar lapatan. Dia mencontohna akamang dot inang. Ketika kita membuang sampah itu teh, itu membuang karena menurut kita itu tidak berguna, tidak berarti. Ali dong teh nah ya membuang emas teh ison. Ini narohakku bedang teh. Kecuali emas KW2 KW3 teh. Iya. Anggo mas-masan atong anggo bolok kon dengi. Lagi molodong emas nasohase ya dengi. Ai mah. Nah, tentu enggak mungkin, pasti akan dijaga, akan dipelihara, akan disimpan dengan baik. Alai didok nakin hal-hal negatif yang harus dibuang. Ketika didok buanglah, maka kemudian dituntut dari kita kehidupan dot ngeluta kamang dot inang. Dia mahira-hira yang mempengaruhi kehidupan dot ngeluta, hal-hal negatif, nah buruk di bagasan kehidupan dot ngeluta yang harus kita buang, yang harus kita hindari, yang harus kita kendalikan kehidupan kita. Jala tabolokon sia tonga-tongan kehidupan dot ngeluta, karena kita tahu hal itu adalah sesuatu yang buruk, sesuatu yang jelek di tengah-tengah kehidupan dot ngeluta kamang dot inang. Mulai dok nakin apar pudi nakin kata-kata kotor ate, kata baraksi. Ima. Jala par pudi kamang dot inang di dok nakin kata-katamu adalah kualitas dirimu. Patu duon ise do hita. Alin waing dakolak kata-kata kamang dot inang. Aro betehen waing. Ima. Beteh. Iya. Alin ndokon ay nasorong do PHP pada zaman ni Apostol Paulus tadi. Au sugari ngadong, baitong do hot in Nazaria tok kan. Apa yang kau ketik inna kan? Tong do patudun kualitas. Alin do horon na, akan ada padaridahon, akan ada patuduhon kualitas ta. Ise do hita. Calabua do hita di bagasan kehidupan dohot ngulutta. Apakah sesuatu yang baik, apakah sesuatu yang membangun, apakah sesuatu yang berarti berguna bahkan bermanfaat maradop penakarungata, atau sebaliknya yang justru menjudge, menghakimi, menghancurkan sesama kita di bagasan kehidupan dot ngeluta karena kebencian kita maradop pun sesama. Ya do hiot amang do tinang. Di sadahuria makobasi hami inat kebetulan salah ina para puan medis sibana. Jadi kan ulu do si patah mau lebih nering sian status dangi, sian status atau kan, nah di binering metong, binering setiap hari hola nama burai, babaya kau kamu aja, ay waru ay game biar do, sotong halak nama rubah tu son, game bilang malu menjadina, nerak menjadina, sotong game bilang, iyo, bah molo halak dah, molo marsait amang do tinang, hola nidok margogo dah, semangat deh nabar deh. Tentu semangat. Ale mulu sebaliknya memang ay marhua dah marhua tu son mesti tokan. Itu. Ay horo mabes saip motorin mesti tokan. Ay memang dak kasih dot akan asing na mesti tokan. Baik kok kita majo molo pola sampai songon jeu pikiri mah ay wado tu naroha. Abi dang di boto ibana. Bahwa orang bisa bebas membaca itu, melihat itu, dungi menilai ise do ibana. Jala buado kualitas ni ibana. Aladi molo tu ngadong akamang do tinang handpota. Di Facebook, Instagram, lo takkan asing amang do tinang, babay kamu mah akan uli ya teh, akan ding kan, itu, udah budi amang do tinang, jadi bahasa hudok songoni, bolodong na uli dapat tu songoni, status dongan, hubalos do, boleh ate amang dah, tarpasu-pasu doau, boleh ate nang dah, tarpasu-pasu doau, di status nabi namunaon,
Marang di FBB, marang dak kanas yang kamang do tinang upikir dengkam maraga bisa balik nanti kon kata-kata na dengkan mak. Kata-kata na uli mak, bamolo ping muru kita holan di bagasan rohat tama dangi. Kemudian tatangyak ko manasida. Nah, itu nata ida di bagasan terbukan mengajak kita di bagasan kehidupan dot ngeluta. Ketika manusia baru maka memperbarui semuanya, memperbarui kehidupan kita, memperbarui diri kita, memperbarui perilaku kita. Dan apa yang kita sampaikan, kita lakukan, kita kerjakan dalam kehidupan kita, termasuk di bagasan nakaman rutinang sian Kolose 10 mengenakan Kristus berarti menjadi manusia baru dalam Yesus dan pada akhirnya dipulihkan kepada gambar kaliknya ini nanakin akamang dotinang. Walau tajahan nakin di ayat 10 dan telah mengenakan manusia baru yang terus menerus diperbaharui untuk memperoleh pengetahuan yang benar menurut gambar kaliknya. Jadi nunga di paulak kita obar tu gambar ni debata ima naidok nai ima gudei dangi pada gambar dan rupa Allah. Boharo kita di bagasan kehidupan dout nguluta dikembalikan sebagai ketika manusia baru dikembalikan kepada gambar yang sesungguhnya ketika Allah menciptakan manusia itu. Alani arkado hape akamang do jinang. Tapa ingot mai di bagasan kehidupan dout nguluta dangi bahwa kita sudah dikembalikan ketika manusia baru seperti gambar kalik, gambar sang pencipta kita di tengah-tengah kehidupan dohot nguluta. Bahkan kehidupan baru boleh menghargai perbedaan yang ada nakinamang dotinang. Adong mai Junani, adong ma Yahudi, adong ma bersunat tidak bersunat, adong ma budak, adong ma merdeka, adong ma barbar dot skit akan asing. Didok oleh Apostol Paulus di bagasan turbukon ketika manusia baru tidak lagi memperhatikan tentang latar belakangnya dan kemudian saya bebas menghakimi, saya bebas mengatakan apapun itu. Apalagi ketika dia lebih rendah mungkin posisi jabatan dungi gabe lomo-lomo nama mampain dan berperilaku di bagasan kehidupan dot nguluna daong. Tetapi justru menghargai sesama itu tanpa melihat latar belakangnya, tanpa melihat statusnya, tanpa melihat keadaannya di tengah-tengah kehidupan dohot ngulu sesama tah. Di bagasan tikion melihat mah dituhata di ala amang situa Oswald Marbun dohot inang situak nesate songoni dohot inang Bursinaga dohot amang tambunan nate nama dongani perdalanan pakobasion ni naposo ni debata molamang situa teh amang doktori sia dialiling teh makobasi 5 tahun inang situa 10 tahun 5 tahun dohot 10 tahun las roha apalagi di pengunjungi pensiuni dungi gabe digagasi nang situaya teh sian poparan pu Martin iyo Huriatta dang menolak melutung adong museng nasing gudak naida bete itu teh kadang ngoparhelado iyo baik pasti ndak kola 2 tangga bete bari ye bawa pak bewi nate jadi nate berlujungi takkolan mari dangi pamuliate mata ba makapas-pasu di sini paparan nate di pasu-pasu akapakobasion songendu amang situaya te kami bagi amang situaya nakin terbuka do Qur'an itu dia dongan Qur'an mana kita he itu dan gak beso jadi nah dan neng dohonon ketika kita pensiun bukanlah berarti menjadi pensiun melakukan yang baik tetapi harus terus ya do bisa dahuria na wadu pihami songon amang dot inang ayo dah wala pensiun iba nakang dungi dapat tem iba ai songonon ai nang songonon hiat do amang nang songonon naing sudah naing atong dangi ido baya kok kamu jo sudah naing dangi wo ido de ni okan dungi dapat masih tu aktif unak patangi tangi amangi sodong ahani ai tikki makubasi bahoras majalega binum sentong ya holan ahan tong inakan dungi ne ba 2 hon arong dotong ai do paling hebat tong marah hatong ai memang dia do hamu parhaluri no setong dia do hamu situa ye lupa ibana pe ex situa mana situa ada pensiun nade baik kau kamu aja tetapi marilah kita tetap menjadi yang
terdepan terus ate. Unang gabeso laho berkarya. Unang gabeso laho mangulahon dia nabuy nadinggan nabuy taulahon. Ima abelay pensiun edo makatay na tuare de. Abelay mo nga pensiun nga gumurang tiki laho mamikiri laho mabayan podcast hakabi performan dasar berkualitas. Jadi abuy di diskusyon ang mga situay do akadongan adong do prof di son adong doktor piganay nabuy buado berkualitas nang talenta ni nang situay de sian sige para dion gudang nada pa nang situa ade nabuy sulonota ketika pensiun bukan berarti pensiun melakukan yang baik tapi tetaplah setia tetaplah boy mangulakon na muli na dumenggan gabiasa ngapon hamuliaon di guarni tuhata di pas-pasu di Batama na mendampingi ate nang dah ate dinang Borsinaga dot amang tambunan tong ate tong ma ate darong na juli kan seholan tu gereja nung setok dengi iru bebe lagi waing baikon bahkan lansia pi terbuka do ate do dia kamang lansia imang lansia begitu terbuka do amang situa iru lau bergabung lako mabuan amang na tutui contoh na mangalap metokan laurap asa boy bergabung dong songoni do inang situa de basongna senyum-senyum amang tambunan dang rela dobe hot dobe diaman nam setong ala nita bunin amawan nam setokan nah jadi waro hita kamang do tinang dalam kehidupan kita ketika menjadi manusia yang baru kita boleh tetap terus diperbarui terus menerus menjadi lebih baik obartulomo ni rohani debata selamat menjalani pensiun mau lihat mah tuhata memasu-masu paparan nang aka keluarga pe amin martang yang maita mau lihat ma di pasahat rohanami to depanmu Tuhan ala di luaso hami marlas di roha di bagasan tikion di parminggon nami napai ngotok kami songon identitas nami naik baru naong pinasahatmu tuhami songon akana porsia ali Tuhan saya paingot mahami asa manat jala jamot hami ali Tuhan ima diragam niaka godaan nasia tonga-tongani portibio na boy manait roha nami mulak museng ali Tuhan tu ulaon naroa na hurang dinggan ale pargoge mahami Tuhan lako mangalo saluhut nai mardongaton todim todi parbadia asa margogo kami lako manaluhon saluhut nai Tuhan mau lihat di holi Tuhan hutangnya kok kami di parminggon nami di bagasan tikion di dua halak naposom nama kubasi di tonga-tongani huriamon amang situa osot marbun dohot inang situa bersumpah Tuhan na didonganan ni inang Borsinaga songon yang didonganan ni amang tambunan pasu-pasu mah pakobosyo na sida li Tuhan asal lingon gabiasa ngapon hamuliaon di guar musabing ali Tuhan pasu-pasu nang ulon na sida pasu-pasu nang yanakon na sida li Tuhan asa marhitei tabalas di rohana sida jalasai sungguli ali Tuhan molotungpe di paujung pakobosyo na sida dadagabi marujung saluhutna akadon nadingkan naboy dope patupau ni akamanami dot inanami Tuhan di tonga-tongani huriam ala gudang dope nanaing sulon nami di tonga-tongani huriamon ali Tuhan Tuhan huingot kami ruas ni huriam na tongon marabut ni roha di parmoding ni salak rusia tonga-tongani ruas ni huriam amang insinyur marangin sirait ali Tuhan utangnya ko kami di nanami naposo minang situa burus tumorang rap dohot akka paparanna saya puli pargugoy manasida li Tuhan sanggiat gawi margugo nasida jala tumibu tarapul utangnya ko kami nang ruas ni huriam na baru li Tuhan keluarga amata sida buke dot ina nang yanak kon sida pasu-pasu li Tuhan songon keluarga na songon ruas na baru tonga-tonga ni huriamon asarap kami dot nasida li Tuhan marsani roha di tonga-tonga ni huriamon laho pasang apoko ali Tuhan jala gabi ruas na aktif na mayon roha pikiran nang tiki na sida ali Tuhan utangnya ko kami nang
ruas nuriam nama rastroha marite ulang tahun usia. Dot ulang tahun pernikahan ale Tuhan. Dot akan naro di bagasan tikion. Pasu male Tuhan ganuk pribadi. Asa toktong marulup-ulup jalan marastroha. Ala berita bayho bilangan ni umur nasida. Songoni nang na berulang tahun pernikahan. Mau liate di oleh Tuhan. Pasu ganuk keluarga sa toktong woi marsi haulongan di bagasan ho oleh Tuhan. Nang hutang yak kami ruas ni huriam namanda na baru sahat songenang di nang borhat sian tonga-tonga ni huriamon. Pas-pasu nasida gabi ruas ni huria na mangulu di ganup huria di dia penasida le Tuhan. Nang hutang yak kami le Tuhan ruas ni huriam na bergumul ala ni parsahiton. Ale Tuhan sai pargugui manasida di bagasan ho. Asa margogo nasida le Tuhan dang talu ala ni akaparsahitoni. Ale margogo ala ho nama dongani dot mangurupi nasida di tonga-tongani paru kilo nalani parsahiton ale Tuhan. Walau pedi bagasan pemulihan mangulam mahole Tuhan. Maboan las ni roha. Mau liate di hole Tuhan nang disudia ka ruas ni huriam. Tatap ma ruas ni huriam na mauas. Dia ka pasu pariana konon dia ka keluarga. Lehon maile Tuhan asa lam gada las ni roha nasida. Dia ka ruas ni huriam na makasih holi pasangan hidup. Ale Tuhan lehon mai hobar tu tikim. Asa marhitei gabi woi marlas ni roha. Rap dohot aka keluarga ale Tuhan. Aka danak pe pasat hamina di bagasan pendidikan. Mulai sana met rodi sahatu tingkat universitas pasu nasida Tuhan parbisuki. Atok pinuci maguarmu. Partai Yesus Kristus martangiang hami Tuhan. Amin. Tapuji Tuhatta puhut